Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi buat teman-teman di rumah. Salam sehat buat kita semua. Oke, di pagi ini kita mau obatin ayam yang ngorok, teman-teman. Ini ayamnya. Ayamnya posisi sekarang lagi ngorok ya, teman-teman. Ayamnya sehat, cuman sekarang posisi lagi ngorok. Ini ayamnya. Boleh dong, coba naikin ke atas, teman. Ini ayam yang bakal kita obatin. Ayamnya posisi sekarang lagi ngorok ya, teman-teman. Nah, ayam jenis pakoy, tapi sekarang lagi posisi ngorok. Jadi buat teman-teman yang punya ayam yang ngorok, jangan khawatir ya, teman-teman. Ini kalau ngorok itu sakit biasa, bisa kita obatin. Di sini yang harus teman-teman persiapkan, ini ada tetraklor ya, teman-teman. Bisa teman-teman beli di tempat pakan ayam. Ini kalau di sini harganya 3.000 per bungkusnya. Ini kita siapin tomat. Jadi ini ada kapsul 4 butir ya, teman-teman, sama tomat. Ini kita ambil satu butir tomat, satu buah tomat. Ini bakal kita iris-iris. Jadi teman-teman, ini tomatnya kita iris dulu sampai muat di mulut ayam ya, teman-teman. Jangan terlalu besar dan jangan juga terlalu kecil. Kalau terlalu besar takutnya nggak muat di mulut ayamnya, teman-teman. Nah, ini tomatnya sangat merah, teman-teman. Oke teman-teman, ini ada 4 butir kapsul tetraklor tadi ya, teman-teman. Nah, ini langsung kita masukin ke dalam mulut, tapi enggak kayak gini, harus kita buka terlebih dahulu ya, teman-teman. Kita buka terlebih dahulu. Ini teman-teman, kita masukin. Ini satu udah. Ini kapsul yang kedua, teman-teman. Oke. Kapsul yang ketiga. Ini yang keempat, teman-teman. Nah, jadi kalau udah kita kasih kapsul kayak gini, jadi langsung kita kasih tomat. Ini tadi tomat yang udah kita iris. Ini, teman. Kita masukin kuyur aja ya, teman. Nah, ini tomat yang terakhir, teman-teman. Nah, ini udah kita kasih 4 buah tomat, 4 buah kapsul dan juga 1 tomat. Jadi teman-teman di rumah jangan heran kalau muka ayamnya sampai hitam kayak gini ya, teman-teman. Ini berarti obatnya udah mulai berfungsi. Nah, di sini biasanya ayamnya ngeluarin dahak di sini, teman-teman. Jadi teman-teman nggak usah khawatir kalau posisinya sekarang kayak gini. Biasanya dia langsung kayak batuk-batuk gitu, teman-teman, ngeluarin dahak. Jadi kan mulai kan. Nah, ini kita masukin ini, teman-teman. Nah, coba kamera boleh lihat di dalam posisi ayamnya kayak gimana. Nah, lihat dulu sampai dia nggak.
teman-teman, jadi di posisi ini ayam lagi mengeluarkan ini teman-teman dahaknya. Jadi teman-teman di posisi ini nggak boleh dikasih air minum ya teman-teman. Kita pengobatannya di pagi hari. Nah jadi kita boleh kasih minum di besok harinya teman-teman. Jadi teman-teman harus ingat besok paginya yang kita kasih minum. Jadi makanannya di sini kita harus kering. Biasanya makan basah, nah harus kita kasih kering. Jadi obat tadi kalau berfungsi hitungan jam biasanya ngoroknya udah bakal sembuh teman-teman. Jadi obat ngorok ini sangat ampuh sekali ya teman-teman. Jadi di posisi ayam kayak gini teman-teman nggak usah khawatir. Itu dia mau mengeluarkan dahak biasanya 1 jam 2 jam ayamnya insya Allah bakal sembuh teman-teman. Jadi ini kita bakal tunggu selama 1 jam atau 2 jam teman-teman. Ntar kita lihat lagi ya teman-teman. Nanti kan teman.